horas marihita saluhutna di hamuak kadamang doho dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Dison hupara dihami bahan jamita tu mingguta minggu ujung tahun parhuriaon na laos parningotat di akanamoding 20 November 2020 atong adorak sota siganti hata ni Tuhatta jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhattai. Amin. Hata ni Tuhatta nagabi jamita di minggu ujung tahun parhuriaon na laos parningota di akan namoding imana tersurat di buku Pesalmen 10 ayat 1 rodi ayat 12 dohot topik ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Hujahama dihita songonoma hata ni Tuhatta. Tangiang sian si Musa naposo ni debata. Ali Tuhan saihodo haporusan nami marsudut-sudut. Taga sutubu do pihak kaduluk jala taga suarong do pe ditubuhot tanoon dohot portibion nunga adok kiako ali debata sian saliling-liling na rodi saliling-liling na sumuang do gabi orbuk jolmai di bahiko dungi di doko muse mulak mahamu ali jolma manusia ay subuk ko sadari na tuari na uksalpudo na 1000 tahun yang go di julum jala songon sada gaci parjaga di borngin diubak kodo nasida jadi mate mana sida manugo nainunga martubur diulahi songo duhut torangari marbunga dui jala martubur hape boderi nai disabido jadi malos ay siap duhami dibahen rimasmu jala binahen ni parpiar ni murukmu ubahit topu mago hami nunga dibaheko hajahaton nami tujulum dosa nami akan nabuni tuhatiuron ni bohim ay lamoru doa hari-hari nami sudena dibahir rimasmu ay songokoi sada do laho suda aka tahun nami hari-hari ni tahun nami itap 70 tahun doi jala melomar haguguon situtu di eak do 80 tahun jala hina denggan nasida do hangaluton dohot halu jaun ay hatop situtu do laho salpu jala habang do hami tungi sema tumaddagugo ni rimasmu jala dihabiari ho bartu pangonai ni rimasmu say parrohai mahami mamilangi akariari nami asa dapotan rohana bisuk hami ima hata ni Tuhatta di hamuaka damang do dainang ganup tajaha pesalmen bidu sia puluon adong dua ayat na terberita di bidui jala na 2 ayati say jujuk di tajamitahon terlebih moladong aka acara perayaan ulang tahun yaka na tua-tua ayat nadia mai sian bidu sia puluon. Ima ayat 10 dohot ayat 12. Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi jala molo marhagugu situtu di eak do 80 tahun. Jala hina dinggan nasida do hangaluto dohot halu jaun. Ay hatop situtu do laho salpu jala habang do hami. Ima didok di ayat 10. Desa 12 sai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami. Jujuk ma dibumbui ayat 10 doho padohan molo sahat 20 tahun bonus namai ninna dilihot Tuhan bonus diho sai ima didok nama dok katai rupani tu nama ulang tahun ni atik pe sebenarnya dangadong hata bonus tersurat di biduya teh
Alai sa juk di tabigi molo nunga lewa rupani 70 tahun umur ni na tuai gabi di dok mah ngadi leo tuhat tuho bonus namai inna rupani. Mungkin halak nama dohi makilala olak ni 70 tahun pe sebenarnya nunga luar biasa. Apalagi mamolo pola satu umur 20 tahun. Terlebih mulu dipadu mutuaka kematian nuaing na di rata-rata umur 51 ono 10 tahun nama gudangan. Jadi di dok rohana mulu pola 170 tahun nunga pencapaian na luar biasa di hilala. Apalagi mulu pola 120 tahun. Idu asa di dok bonus namai. Jadi memang masuk di roha doate. Padohan niaka dongani tuaka nama rumur lobi 70 tahun. Hamuaka damang do dainang molo tado bonus bui mei tarjalo rohatta te. Alai sasitong na dakolan nama rumur 20 tahun atong na dapota bonus ya tuhatta. Sasitong na sudido hita dapota bonus. Buasa tadok songoni ay memang bonus ya Tuhan itu ngulut tau. Kado manang hadiah grace anugerah ya Tuhan itu dan ngulut tau. Buasa tadok kado mulu kado kasih leho sabing dui guarna pikado tergatuk tu na mga lehonido datu ngadong upayata manang upaya ni nama jalo kadui disi. Bapokokna mulu di lehon badi jalo. Mulu so di lehon bahado hono nate. Ima kado. Jadi tergatuk tu nama nga leonido. Jadi ngulut tope babado do hono kado. Hadiah. Grace doon anugerah dari Tuhan. Songonido nang ngulutaon grace do osya Tuhan ni dang alani kemampuata asabui hita sokonon tuk silehon-lehon ni Tuhan ni dui alani dang adok kemampuan talahu mangurui apalagi memperpanjang umurta boha adok siak kita nabui pagajang umurna datung adong ati mulutung adong pe upaya ni jol manuaing paling doholan na berusaha memperlambat manang menunda. Imam merhiti akaubat manang sipanganon. Ia sui merhiti-hiti alat-alat teknologi na dipakai di rumah sakit nuaing. Holanidu na bui bahenon di jolma. Anggo na mangotapi manang mangabati asaw nang mate tuk suadong na bui. Hamuak kadongan molo didok di ayati ari-ari ni tahun nami ita 70 tahun deh jala molo marhagugu ositutu di ea do 20 tahun nina. Ahado na naing dohonon ni ayat itu hita. Ahado pesan na bui tatakup siani. Na perjulu hupikir na naing dohonon na pabuang ngulu tahun ngulu ni jolmon imangulu na terbatas. Terbatas do nguluta. Adong do batas manang limit ni nguluta di tanoon. Asa mulut aja secara keseluruhan terpukon khususnya sian ayat sadai sahatu ayat 12 idu sadana naing dohonon na tuhita. Idu asa dibahe judulna hatok tongon ni debata dohot hagalion ni jolma. Debatado na manokto. Takas dui didok di ayat sadai. Tagas sutubu dope akaduluk jala tagas suadong dope ditubuhot tanoon dohot portibion nunga adokya debata. Ima hatok tongon ni debata. Anggocol mamarhaga leo do lapatan na dang manoktong sementara do. Adok tikina adong jala laos adok tikina dang adong.
Lapatan na adok tiki na sorak tu portibion. Alai laus adong do tiki na meninggal ho portibion. Imana tado mate manang moding. Dipartudus jolmai tuduhut. Songos sada gaci perjaga diborngin didok muse. Giliran jaga di waktu malam. Aplosan do mulu perjaga. Dang manoktong perjagai disi. Didok muse songon orbuk bagaikan debu. Ima gabaran ni jolma. Jadi sian gabaran ni tohodo na nidok na marhaga liodo jolmai. Gali na nidok na disi terbatas. Hamuak ka ama nami dohot ina nami, angka 70 manang 20 adalah bukti pabuana adong batas manang limit ni umurta. Limit nguluta di tanoo. Itap ni 70 tahun do. Adong do na 20 tahun? Adong. Adok 10 tahun? Adong. Adok 100 tahun? Adong. 100 ono puluh sia tau pe adong do. Ima si metu salah. Jala omma jolma tertua di Portibion. Alaina pasti tangadong dope na marumur di gijang ni. Tangadong molo angka-angka rupani tangadong dope opa digitate. Na tumibo tulu digi dope. Tulu angka. Lapatan na murado pe etongon. Jala na gumudang hola dua digit do. Molo adok pe 80 tahun. Bigi hamu manakid didok di ayat 10. Hina dinggan na sida hangaluton dohot halujau. Jika kuat 80 tahun, kebanggaannya adalah kesukaran dan penderitaan. Jadi dang bonus. Jadi molo nunga umur 20 tahun, ya mardongan hangaluton dohot halujau namai bana. Contohna rupani ngamulai har-har de bau-bau ni. Pamatang nai misalnya dugul-dugul na mulai makulik-kuling ase songon na longgar-longgar bau nai horoha parnidaan na lamoro gugu na pe lam suda perbinigian na pe dakseta jam na julu be kulit nai dang kencang berupa ni ngamulai keriput-keriput ibarat mobil manang motor dangadong be mungkin diproduksi seperpakna. Mulu tu ngadok pe hepeng nalau merubat menggetiak kana rusaki belum tentu adong getina. Lau tu Singapura dangadong be. Lau tu Amerika dangadong be. Isukum marupani tu rumah sakit. Ai budu pe getio munau ninna. Bui dunian ale dangadong be seperpakna. Dangadong be getinin narupani. Akhirna gabi di ma na asing. Yesui beko berdamai nama ibana tu sahih nai. Idua sadido lebih baik merdame mak dohot hangaluton dohot halujon nai. Idua sadido nak kiningan molo di eak P20 kebanggaannya adalah kesukaran dan penderitaan. Ya memang realita dia teh. Molo tabereng umur na 20 tahun banga mulai ruhet-ruhet. Alani mangihuton pangutusyun na digijangi macari kok ma ingotota na tulu padohan na marhata latin. Na perjulu hiado tabigion memento mori. Lapatan na ingot ma hope mati do. Yesui na mati do ho. Memento mori. Jadi hurang pas do molo didok ingot ari hama mate minna ka jujuk dita bigi memento mori ingot ari hama mate minna beisi marningot yate eso na mate dope jala subinotu adiga mate adok siya kamu nama botu adiga kamu mate dang adokan alay na pasti mate do hita modding do hita
Ido sadido memento mori, ingot ma hope mate do. Hatanie detaipe maceta kasdo madok nasa jolma ikom mate ikom mago sibuki na mangulu ikom mate asatung denggam muse ima didok di buku deta 724. Hata latin na paduahon madok relin kuande. Nomor 8 dangadong nama noktong, tidak ada yang kekal, tidak ada yang abadi. Relin kuande, tading dusudi. Kita akan meninggalkan semuanya. Imulo tungadok perupanita buan sian hasianganon daholan 2 lebar dorhate. Yesus lebar. Aledang nama dok gabe sotaluluyak kana riko dinguluon alai didok hatan itu hata molo hola portibiodo natasarihon bahita majol mana dumangol. Hata latin na patuluhod didok dilenda est. Semua akan hancur. Dang adong naho di tanoon. Didok dihe bersapulu tulu esaplopat. Ay dang adong dihita di son huta nahot. Alay dilului rohat tado narosugut. Jadi molo dipaingot tita nakis yang gijang na terbatas do nguluta na tulu istiloma paingot to kita rupa disi memento mori ingot ma hope mate do relin kuande dangadong nama noktong di portibion dilenda semuanya akan hancur dangadong naho di tanoon hamua kadongan saha porsiaon asa molo terbatas do nguluta di tanoo di portibion tutu ahama siulota. Tapangido matutuhani songon na pinangido ni parpesal menon say parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisu kami. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Taingok manak kiningan hola 2 angka 2 te. Molopola adong na 3 angka. Puji Tuhan, haleluya. Janganlah berpikir bahwa kita akan selamanya hidup di dunia ini. Cepat atau lambat kita semua akan menghadapi kematian. Alanido ganup taida dongatta namoding, jala ganup taingot dongatta namoding songo sadarion, disungguli ido tu hita, bahita pe naikodo mamulus songoni. Taingot mahatane deta nomor 520 ayat 2. Dang na terpasiding be anggo hamatiani ikodo di bolus be di nalau tu surgui. Sihirimon ni rohata hanguluan suguti. Tau pangapul di rohata aka na porsiai. Dang na terpasiding be anggo hamatiani ikodo di bolus be di nalau tu surgoi sihirimoni rohata ngoluan sogoti tau pangapul di rohata akana porseai. Jadi sutunga dong be madok di adung na buah sama mati ho. Molo masa akasi songoni bekodo honot tabian ngai betikina ima tikina ima pajuwon ni Tuhan. Janganlah kita berpikir bahwa kematian itu masih jauh. Hidup ini sesungguhnya sangat singkat, seperti uap yang sebentar saja kelihatan lalu hilang lenyap. Itu yang dikatakan Yakobus di Yakobus 4 ayat 14. Jala songon nanidokna di ayat onomido nakining
songo bunga-bungai mangerbang manugut anggo di botarinai nunga melos nunga marus-rus suadong na hotok tong. Jadi hatania deipe songoni do songon bunga-bungai mangerbang manugut anggo di botarinai soadong nahot tok-tok. Nah perpudi, bagaimana kita memandang kematian akan menentukan bagaimana kita hidup. Lapatanna molotahilalado hamatiani sesuatu yang tidak perlu dipikirkan atau malah diingat pun tidak, maka kita bisa jatuh pada hidup yang sembarangan dan seenaknya. Atau kalau kita menganggap kematian sebagai sesuatu yang masih jauh, maka kita bisa jatuh pada hidup yang lamban dan menunda-nunda. Mau bertobat nanti dulu katanya, toh masih ada waktu. Jadi sama dengan 5 gadis bodoh dalam perumpamaan Tuhan Yesus di Matius 25 ayat 1-13 itu. Mereka tenang-tenang saja saat menunggu sang mempelai pria datang. Sebab pikirnya masih lama. Sampai akhirnya mereka ketiduran. Ketika sang mempelai pria datang, mereka akhirnya kalang kabut. Sungguh menyedihkan. Seandainya ketika kematian datang menjemput, pelitanya tidak menyala. Dia tidak sedang siap. Kalau sudah begitu, maka menyesal pun tiada guna. Atong maroha mahita mamilangi ari-arini nguluta. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na badiai pasu-pasuhom may dihami. Jala pergugui hami mangulahotca di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.